akhathile thina imiphumela yamaphupha ngenaphethetha wogogo yahamba nje yilaa mithandazo yatywinwa yaqiniselwa ixukhana wogogo animelanga kuba ngamathongorha nina ngoba ninyathela kwinyaniso eyamelwa ngamagoqa ngaphambili noburhoti nina sanohamba nirhamula kwiindebe ezinirhuqa ngeminqweno yokunirhintyela Uburharhu bengcinezelo. yenu iqulethe ingxaka yamagqala aqula ekwephukane yokuhlanganisa niluhlobo lokuhlangana nabimisani nendlela hlanganani nobuntu bethu ma-afrika ngoba kukubonisa isiseko sokuphilisana sisiya kwantshabalala into sakuthi nina nizizinto ngezinto ngobunto bazo ninomzilo ozinzileyo wokuvula amasango ngaphaya kwempingo ninesolo elinithisayo nina ukuba nimidake emnyama engena iminyango njengekhwesi lobusi liphumayo uthumani niphathelele iziphithiphithi eziniphazamisayo ningalibali ukuzeluleka ngolwazi lwemveli ukuze nibuye nigqibelele usanukuba ngamaxhoba exesha kakade nina sandlolona lilijonga elangeni nibuye ningaphazamanga ubuchwepheshe ooni beli xesha mamungayichaphazeli inkanisa yonkuthu lomzontsundu ukuthi ekulaweka kukufunda kodwa kaloku kulala kuphetha nendlala nibani fanani ingoba kakaka esifana nafileyo zibekela ubanda ukuba sihlabana nje siyadaba nanakali ukubuyela ayethu inxelo wetha Frigauchizu Lilitha Ntsundwane with Vukani. Nditshilo ke ndathi ke sincokola naye ngoku about incwadi ayibhalileyo ethi Heartbeat. Ukubetha kwenhliziyo sonongena masikubulise wethu sikwamkele nkosi kakhulu ngokhetha thina. I'm giving you the mid-morning radio. We call this one uMasakhane and I'm your host uChuma wakwamdeuka saba lapha ke thina up until intsimbi yaka 12 o'clock. We're also live on our Facebook. It's Vukani Community Radio. Ukhona ke na ke ngoku simbambe via Zoom. Bhuti, good morning and thank you so much for joining us. Masibambe gazo zozibini ngale ntsasa Chuma ndibambe gazo zozibini kuwe nabaphulaphuli bakho into kokubana ndamkele kule nkqubo emnandi kangaka ethi Masakhane. Ndiyabhodisa kubaphulaphuli kwindawo ngendawo abaphulaphule bekuzo. Mna ndingulilitha apha eRhawutini. Kuhle iweather ipholile kwelethu icala. Ndiyabulela man nakubaqulunqi benkqubo abathe babona kukuhle into kokuba ndibe lapha kwesi sikhululo. Hayi susasaza kutheni ngathi ngoku ufuna undithathele hayibo ndiyamonela nje. Namhlanje we are reviewing incwadi oyibhalileyo. Ndikubuzile into yobana yintlanganisela yemibongo lena. That is why sibe nala opening yala ngoma, because we wanted bana idibana. I didn't know into yobana unengoma oyikhuphileyo by the way. But let's talk about the book. Before sibe singena kuyo ncakasana, but ndiyafuna Lilitha uyazi into yobana what was the inspiration behind le ncwadi uyibhalileyo? Intsingiselo endiqhubele ekubeni
ndibhale le ncwadi Chuma zizinto ezininzi Yeah. that exist in our society. This book is for changing the narrative okokuqala. Izisa intshisakalo entsha eluntwini kwixesha esiphila kulo. Incwadi ebhalwe li-2K but yincwadi eyenza into esivame ukuyibona kubabhali abafana neencwadi ababhala iincwadi ooSEK Mqhayi, abantu bakudala, apho sizawufumanisa into umuntu wayebhale incwadi ngolwimi oluthile, umzekelo isiXhosa, ze yaguqulelwa ngolwimi lwesiNgesi ukuze ivakale nakwabanye abantu bezinye iintlanga later on ebomini. So I decided into yobana mandiyenze a bilingual poetry book, le ngqokelela yemibongo. Ingqokelela yemibongo engamashumi 7. It's 70 poems that are here, but it's 35 poems written in isiXhosa, and the same 35 poems ezibhalwe ngesiXhosa zikwabhalwe ngesiNgesi, khona ukuze abantu abathe banomfutho okanye banentshisakalo yesiXhosa through my journey yesiXhosa in social media platforms, even ngoku kumabonakude weziko losasazo likazwelonke, uyava abantu besithi yho ndiyayithanda indlela obiza ngayo the clicks zesiXhosa, uqinguqi uqinguqi uqinguqi. Kuyavakala kwaphaa kumabonakude. Ndithi noba sendivasa izitya but xa ndisiva inqaku lakho ndivele ndiyeke nezo zitya ngoba isiXhosa usithetha ngentshisakalo. So there are those people abanye ke bamenshina izinto zobana literally thina we didn't get to know isiXhosa because we studied kooma-model C schools yonke laa nto, and also with the system in South Africa that is existing eyenza abantu bacinga into okokubana it's okay to shy away or to go astray from your own language, uyabo, because i-progress ne-success is measured through other languages or through English. Let me just put it bluntly like that. Okay, sure. So abantu baqonda into yobana no man akho need yokwazi isiXhosa, forgetting into yobana isiXhosa is not just a way of speaking but it is a way of living. That is why ke ngoku kule ncwadi this is a personal book, Chuma, emphasize loo nto into yobana can you take a pause from izinto ezenzeka ngaphandle. It can be the system, it can be indlela osokole ngayo on your personal level and all of those things. Take a pause on those external things. There is ingqaka elapha kuwe ngaphakathi, there is richness within you. That is why it is titled ukubetha kwenhliziyo. Inhliziyo is beating inside of you, but for some reason ukuze umuntu akwazi ukwenza izinto ezibonakalayo zangaphandle kuxhomekeke kule nto ingaphakathi, which is ukubetha kwenhliziyo. Uve into yobana kuthiwa igazi lomntu liyabanda xa ebhubhile. That means igazi alisampompi, iyekile ukubetha inhliziyo. So I'm trying to say to ebantwini ngale ncwadi, okona kona kuphila kwakho akukho sezimotweni ozinqwenelayo, akukho sezindlini ii-mansions ezinkulu ozinqwenelayo, laa misebenzi uyifunayo, aba bantu ufuna ukhonektha nabo, but oyona yona ngqaka nobona bona bomi bobomi bakho empilweni yakho bulapha ngaphakathi, and you need to active life that is within you ukuze ukwazi ukwenza izinto ezibonakalayo nezintle nezikhanyayo ngaphandle. You spoke about something that is very much personal. Ubana, this is a personal book. Yes. And back in the day, sasimamela amabali eradiyweni, kwakukho ibali lalisithi intliziyo ngubani na onokuyazi. Ndiyafuna sizise apha kuwe kule mibongo ikhona mhlawumbi i-personal experience endiza kuthi xa ndiyifunda othe xa ubhala one of le mibongo uyibhalileyo i-35 wayibhala based on i-personal experience yakho wena as uLilitha Ntsundwane? Yho, mininzi kakhulu. Le ncwadi kwa uba unoyifunda apha ngaphandle Chuma, ufika isithi ayinazi achievements zam. I've got so many awards naziya ndijongile nezinye that I got, but apha ngaphandle usually kudla ngobakho laa nto into yobana wafunda e-CPUT uLilitha, wafunda e-UCT, wafumana i-award endaweni ethile. Andenzanga loo nto apha ndibhale another small poem ecengana nesiqu
somntu enzela ubana xa eyibamba uchuma lencwadi afike ithetha nesiqu sakhe. So it's not just a personal book for me. Ndenze into kokubana nomnye umntu onguwe xa eyibamba afike isithi siqu sam ndiyakucenga zungancami ekubethekeni kwakho uzuzikhulule ngeenkumbulo ikhona inkali ezinzisayo ekuweni kwakho uzuzivuthulule uthi useza kundingcambazisa ungcinga ziphakamileyo ekuphoxekeni kwakho uzuphuthuma uphathelele usithi laa Thixo wentaba isekwanguye nowentili siqu sam ndiyakucenga zungancami kumajingi qhiwo bomi uzumthemba umqali nomgqibelelisi wokholo lwakho ukuba useza kuqabelisa akugqobhozelise akuqhakazise ngexesha elifanelekileyo noxa kunjalo uzuqonde awuloxhoba la xesha. So this is a very personal book right from apha eback icengana nesiqu sakho kwizinto zonke ohlangabezana nazo okanye as you do this journey of life. And then of course, as I said, when it's a bilingual poetry book, le piece Yeah. liqifunda ngeXhosa, it's also written in English kwalapha ngaphandle. I beg you, don't you dare give up in crippling, emancipate your remembrance. There is an anchor who balances in falling, rise in certainty. I'm still walking this journey with he whose thoughts are high. In disappointment, reflect in a forward motion, saying that God of the mountain is still the God of the valley. Yes, I beg you, don't you give up. Ups and downs, trust the author and finisher of your faith that he is still to let you climb, penetrate, and shine just at the right time. Nevertheless, comprehend this: you are not time's victim. So, yincwadi lena chuma ecengana nesiqu sakho usayibamba nje. Yeah. As ke ngokuba usitsho into yobana nam ndiye ndabhala personal poems. Yeah, umzekelo ipoem yokuqala ithi isihobe sam. It's a very personal poem Okay. because in 2018 I was diagnosed of depression and anxiety. I remember I was doing second year in chemical engineering at CPUT. Ndisekapa, andinasapho, andinamntu endinobalekela kuye ngelaa xesha. I'm in this big city. I'm coming from a very small town, matriculated edutywa, but ndiyafika phaya izinto azihambi ngokwendlela, even according to i-finances zesikolo. Kuninzi umntu end up elala engatyanga at some point, kuninzi. But poetry Yeah. is something that sustains me, that sustained me. Imvakalelo endandiziva, I would communicate them through incwadi because ngelaa xesha ndandingakwazi nokuafforda even ubana ndithi ndizawubheka endaweni ethile where I can attend i-therapy sessions. We understand? So Yeah. kwakuninzi, andifuni Yeah. nendawo ezi-overcrowded apho ndizawuthi ndizawuattenda ii-therapy sessions zasesikolweni because ingase ndisoloko ndizivalele. But poetry was an instrument that could help me through my anxiety and depression. I was in a dark space, yayingaske ndingavuli nee-curtains, ndingavuli nefestire, ndihlale nje ndiserumini yam at that point. But poetry was my light. Imvakalelo zam, my emotions, I could pour them encwadini and iphepha would feel like it understands my emotions because ndandikwazi ukuziphokoza zonke ndizityibeke ndide ndophele. Fumanise into yobana I feel a little bit light because I feel like eli phepha liyandi-understanda, uyabo. So wawusithi nobana umntu uyandibuza uyandifowunela omnye lilitha unjani, ufumanise ubana I can't truly describe ngamagama ndiyicacisele imvakalelo ndinayo ngoku, uyabona. But isihobe sam came through. I always say kwizinto zonke that I can do, I do eulogies, ndiya-emsa, ndiya-translator for companies, for even abantu, for even in the academia space. I'm doing a lot of things. I'm a voiceover artist. I'm a eulogist. Kuninzi, I'm an author, the news producer. Kuzo zonke ezaa zinto ndizenzayo, but my first love is poetry. And I believe into okokubana that is why kwinto yonke ndiyenzayo, noma ndiya-emsa uzawuyiva i-element ye-poetry. Nobana ndiyenza ntoni na uzawuyiva i-element ye-poetry because poetry is my first love. It's something that I figured
ndaqala into yobana ndiyakwazi ukuyenza. Qala apha kum self, it assisted me personally as a person. That is why nokokubana ndibona into yobana abantu ngoku more bahamba nomculo, i-poetry ayisaveluishwa that much, but I am still doing it. Emitshatweni yabantu abaninzi uyanibona ndibonga, bringing back isidima se-poetry, because i-poetry lisiko lethu as Africans. I-poetry is one of ubugcisa obabuthathwa njengeyona nto ingunqontlonqa xa kuhlangenwe ngabantu. Awusiva into yobana abantu abamnyama xa behlangene endaweni ethile, mhlawumbi kubekho ingxabano evelayo, kwakuphakama i-poet, imbongi ivele nje inqale, but bathi abantu bova esasigama nezazangotshe zisetyenziswa yilaa poetry badambe, noba bekuthiwa kukho umoya ogqwethizayo kangakanani na phakathi kwabo bantu baloo lali. So i-poetry is something eyunifayayo. I-poetry is something ebethelela ubuthina bethu, into yobana singazilibali. I-poetry is something that is so valuable to us as Africans. So I'm in that journey of making sure that I am intentional about reviving the spirit of poetry. Yeah, Lilitha, the name of the show is Umasakhane, Siyakhana apha, and ndiyayithanda into yobana uye wayiveza into yobana you suffered for depression and anxiety, and at that particular time into eyayenza isense kuwe yayiliphepha nencwadi, into eyayikuva yayiliphepha lencwadi. Moral of le nto endigqibuyithetha is not always uzawukwazi uthetha nomntu okanye uzawuthi xa uthetha le nto ikutyayo ngelo xesha akuve umntu. You can write ingxaki yakho and then uhilishe after that. Ndiyafuna sijonge ingaba le mibongo ikule ncwadi irelate kangakanani with i-social issues okanye izinto ezenzekayo ngoku ekuhlaleni. All right. Kule ncwadi xa ujonga phaa kwisiqulatho sayo wena Chuma, into yobana apha ekuqaleni it's more personal. Ndithetha ngomzekelo ngale nto le poem yokuqala isihobe sam, eyesibini uzawufika isithi sibulela ngokukhulu. It's about umakhulu wam yona, yonke laa nto. Abantu abaninzi ke bakhuliswa ngomakhulu, so it's more personal. Ukhuliswa ngumakhulu phaya kweza poems phaya ekuqaleni. Iqhubeke isithi liveni ilizwi lam, phayana ndithetha mayela neengxaki esihlangabezana nazo. Ufumanisa into yobana you are being silenced. Kule nto umzekelo ugqibothela ngayo ye-anxiety, sigqibothela ngayo ye-anxiety and depression. Sometimes uzandibuza uba ndinjani ndikwi-anxiety and depression ndingakwazi ukucacisela kakuhle, but I am saying kwiingxaki zam okanye kumathambo omileyo endihlangabezana nawo ngelaa xesha, liveni ilizwi lam nobana in silence, but ngaske nilive ilizwi lam elingaphakathi lobana I still have dreams, I still have visions, I still have things to accomplish, but at this point ndiqhokrekile. So liveni ilizwi lam nobana in silence. So that's the poem phaya. And then also number 4 ithi ukukhokelwa kukufa. It's a very emotional poem nayo. It's about laa nto yobana ufumanisa ubana as uhamba nje you are a walking corpse, usisidumbu esihambayo because of inkqwithela uhlangabezana nazo ezingade zidambe ebomini bakho. So I'm trying also apha to make abantu abamnyama okanye singamaXhosa even, and also even other tribes, because remember every poem ebhalwe ngesiXhosa is also written in English, so umntu ongasunderstand isiXhosa uyakwazi ukuyi-understanda through English, and also afunde nesiXhosa uba une-interest kwisiXhosa, because uzayifunda kwi-English atsho ayi-understand uba bendithetha ukuthini kuyo ngesiXhosa, uyabo, because it's translated accurately and with precision, uyabo. It went through editing and editors that are well experienced, le ncwadi. So what I'm trying to say into yoba phaa ekuqaleni incwadi ebhala ngeepoems ezi-very personal. Ufumanisa into yobana also number 5 uthi phaya indalo iyadiza. It's also connecting us as human beings with indalo, the nature. Into yobana how are we connected to the nature? Zizinto ke eziya besidla ngozibona mandulo phaya. Ufumanisa into yobana ootamkhulu bethu babheka ezintabeni, babheka emilanjeni, and
thina nowadays singabantu abasoloko ufuna behlala kwezi aesthetically pleasing buildings. Asisaboni value okanye xabiso kwindalo, kanti indalo is also created for us. Abafundi iBhayibhile bayawuva into yobana we are given authority and dominion ne-connection kule ndalo. Yeah. And I'm not sure if zibe khona na i-challenges oye wadibana nazo ngokuba ubhala le ncwadi, if zibe khona ungasibalisela mhlawumbi ngazo. And I'm 100% sure into yobana umphulaphula uyafuna uyazi into yobana ingaba mhlawumbi sisazawuqhubeka siyifumana le mibongo, sawufumana second edition of imibongo, mhlawumbi third edition, njalo njalo. Definitely, as Ben said, I'm very intentional, Tuma, with Yeah. the poetry. As much as I can do any other things, I'm very intentional about poetry because I know how it helped me. And I know how people value it, but it's just because now is system evolution can iyakwazi badukisa abantu bacinga befamba ezinye izinto azibalekanga izinto ezazisenziwa mandulo phaya yiyo le nto kufika intetho ethi kungalahlwa imbongo phoyane. So I'm very intentional about it. I will have another book that is going to come out that I will release towards the end of the year, 2025 again. So I will definitely continue with my journey of poetry. Ibisindikana enye i-question yakho? Misithi enye i-question zikhona mhlawumbi i-challenges odibene nazo ngokuba ubhale Ngokube ndibhala, to be honest, because poetry is something that I did since grade 11. Ndandine poems endandizibhala ndimane ndizibeke nje phaa encwadini kanjalo. I would really say i-challenge yilaa nto yobana you just need to be disciplined mhlawumbi for a certain period of time, and make sure into yobana you set ixesha lokokubana okay Lilitha mhlawumbi if ubuvuka ngo-5 now uvuka ngo-4 and have that hour from 4 mhlawumbi okanye la 2 hours from 4 till 6 a.m. Writing something, contributing something, because ingqondo ise-fresh ngelaa xesha and all of that. Or before you sleep, uyayazi uba amaxesha amaninzi mhlawumbi xa ulala uyathanda laa ingqondo yakho ireflecte on the day, ukuze ngoku ukwazi ukubhala ngezinye izinto ezichaphazela abanye abantu nabo. So xa ureflecta before you sleep, you can communicate with incwadi yakho and write down and reflect. Uyabona, so ibizezo challenges zi-personal ebendinazo, not really i-challenges also zemali and all of that, because I saved and made sure into yobana even neqweqo lencwadi speaks about this heartbeat, ukubetha kwentliziyo. I wanted umntu ayi-understande sayiphethe nje kwalapha engekayivuli into kokubana le ncwadi ingantoni. I cannot wait ukuba abantwana bethu bafunde, because as long as kusekho isiXhosa, was it paper 2 or paper 1 kanene imibongo? Paper 2 Paper lone 2. poetry. Yes. Bafunde pha kuthiwe ithini imvakalelo yembongi apha, sibe sifunda babe befunda ii-poems zakho. Uzawuba njalo. Yes, xa sizayiyeka uzawusifundela one of your favorite poems apho encwadini, but Okay. kodwa mhlawumbi abaphulaphuli bayayifuna le ncwadi, bayifumana njani? All right, umphulaphuli oyifunayo le ncwadi angaya phaya kuKwetha Operations. Okay. On WhatsApp you can WhatsApp text there on WhatsApp 081 305 2517 081 305 2517. Ndiyazi ke abaninzi bazandibuza into yobana kutheni Lilitha ungenayo kwi bookstores. Sometimes Yeah, I was about to ask that. Yes, yeah. Sometimes it's home, you want to walk your journey independently. Siyathanda ukungqama about these big platforms esingazaziyo into yobana what are the implications kuzo. And also because i-talent ne okanye i-gift uThixo ukunika i-raw
ne ukunika Yeah. i-raw athi ngeyakho uyibona nobana bekhona abanye abasasazi abaninzi out there but ukusasaza kukaChuma is uniquely raw and orchestrated for uChuma asizophinda simbone kwenye indawo uChuma God forbid but if you can die anytime akazophinda bekhona ndayazi abantu bazabana nani ba uThixo kathatha angabeki into all these people Yeah. that died in talent or Zahara so siphinde sibe nayo umzekelo omnye uZahara noba ungathini na uyayibona so Yeah. uThixo xa enikeza igift uyinikeza lo mntu uniquely so it's very important into yobana nawe ke ngoku you are in a position where you want to explore your gift independently and uniquely uyibone into yobana how does it go so I was in that journey when I wrote this book I was intentional into yobana ndifuna ukuyibona abantu xa beyithenga through me directly through my company directly without the help of anyone else how does it go so that ndizoyi-appreciate nam i-gift yam on its own ndingayi-appreciate only when it's attached to someone okanye to a certain company that is already successful I don't know if I make sense. You do. So I You do. wanted to explore my gift independently. So definitely next time when I'm writing another book and also with this one, ndizayibeka ke ngoku this year kumaqonga wencwadi where abantu can buy it through or take a lot and all of that. But now you are buying it directly through Equator Operations. You know, one thing I like about you is that whenever I'm having a conversation with you, there will always be. I want us to talk about into ethile xa siphinda sidibana. Remember the last time sasincokola about Yes. the initiative wawuyenza edutywa. I did Yes. tell you into yobana next conversation endizaba nayo nawe sabe sincokola about le ncwadi sincokola Yeah. ngayo namhlanje. And our next conversation, I want us to talk about your depression and anxiety. Sifundise abantu ngayo. That will be our next conversation. Lilitha, sicela usenzele umbongo ke ngoku before sukuyeke. Ndizama uphicotha kule ncwadi ndikuxelela into yobana ndibenzele eyiphi umbongo but I think because kukho laa mfutho ngoku we-Valentines uba sisiya kwi-Valentines Shame, yes. umama sothando kuhambeka kanjani khawutsho kabini kathathu But hey, akukubi kwelam icala. I'm not sure kwelakho icala uba what is happening ayikubi kum. And I'm 100% sure into yobana andikho ndodwa umntu ezingakhiphi when it comes to ezothando. make But ke ndinivuselele ke kukho laa please. poem abantu abayithanda kakhulu endivame ukuyenza emitshatweni yabantu Yeah. poem endicinga uba abantu abaninzi bayenza esikolweni but abanye bayifeyila bengayi-understandi le nto kaShakespeare besithi let me not to the marriage of Truman because yayi-English yelaa xesha leya wayesetyenziswa nguShakespeare right so ke mna ke apha encwadini yam ndiyiguqule laa poem ndayibhala nguSonnet 116 kaShakespeare ndambhala nge-English yangoku eza kwenza uba uyi-understande uba yayithetha ukwisithini ngothando laa poem ndaphinda ndayibhala nangesiXhosa le poem kaShakespeare. So I want us to go through it. Remember, Shakespeare city, let me not to the marriage of true minds admit impediments. Oh, I Love is not remember love which that. alters when it's altering. Eh? I remember that. And I think Yes. Yeah, so let's go through it. Qala masiyithathe kwi-English. It's on page 68 Xhosa and on page 69 English. So iti love according to Shakespearean sonnet 116. Never ever would I get in between a union of two tied beings, in which predicaments have no means. Love is an unmoved constant amidst any mess it meets. Love is not a victim of any viciousness. Yes, it is an eternally prolonging pen which writes evenly without an ink, leaving no doubts. It is a revelation that guides through every mystery. Its presence may be undermined, but its hatchlings can never be denied. Days and nights pass with all the flamboyant face features, but bowing to the breaking body is never an option to love. Love has mastered stillness in the motion of seconds and minutes. Ask death,
what it can never kill, love, is an answer. In any case of proving this delusional and nugatory, consider all my words void and flash all glory in any love story. So ndizamile ke ndayiguqula yonke la English naningayiva I think into I this, and I keep into understand. yobana iyavakala noko ngoku. Kakhulu. Makhe Kakhulu. size esiXhoseni ke ngoku. Okay, sure. Uthando ngokukaShakespeare kwiSonnet 116. Mandingathi vu kwisivumelwano sababini abangqondo ziliqilima vu uthando ayilothando lugqalwa luguqe lujika kwakuthi qi amadingi qhiwu ke kambe lugobe luguzulwa nayiphi na ingaleleko tyhini hayi luphawulwa naphakade oluphosa amehlo kwizaqhwithi suka lungashenxi yinkwenkwezi nakomphu na umkhombo obhadulayo emisebenzi yayo ingazekiyo nangona ukuphakama kwayo kuthatyathwa uthando ayisexesha dlelezeka kodwa lizondele lumkhombandlela uthando alugungqi aluthinthi ekuthatheleni kweeyure neveki luphuthuma luphathelele de kube sekupheleni kweziphazamisi ukuba oku ngamampunge ngokunjalo kum kwaqinisekiswa andizange ndabhala futhi akukho namnye sekhe wathandwa. Sanungena masikubulise wethu sikwamkele ufika sisigqibezela mhlambi le interviews abakhona ku-Facebook as well as uYouTube wethu sincokola noLilitha Ntsundwane from Kwetha Operations. Namhlanje sireviewa incwadi ethi The Heartbeat, ukubetha kwenhliziyo, ingqokelela ke mphulaphuli yemibongo njengoba besenditshilo. If mhlambi ufike sesigqibezela khona le interview ku-Facebook, usaphokazi is on standby to make sure into yobana uzayifaka also as a podcast on TikTok as well as uYouTube. Bhuti wam, thank you so much, siyabulela kakhulu. Zange ndakhe ndaba ne-interview ende ngolu hlobo, ndiyaqala namhlanje. Sizawuphinda sincokole ke about anxiety and depression. Mini mandi man. Ndiyabulela Matholanyongande kudlelana. Thank you so much, Lilitha Ntsundwane from Kwetha Operations.